Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no na. Cov me kwv tij neej tsa nyob txhua lub teb chaws, kuv los tham no ces kuv yuav tham ib qho kev cai Hmoob uas nyob rau ntawm peb tus noob Hmoob no. Tab sis kuv yuav coj caw ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob txhua lub teb chaws, ib yam li teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj no, nej los koom kuv ua ke ntawm no, kuv yuav los tham ib qho txog ntawm kev cai tshoob kos, es ib leeg ua mus ib yam, ib leeg xav mus ib yam, es yuav ua qhov twg thiaj yog tiag. Es ntawm no kuv los tham no ces no kuv yuav thov txim tag nrho rau ib tsoom Hmoob nyob txhua lub teb chaws, nej cov me uas paub paub kev cai Hmoob na. Peb nyob ntuj qub qab no ces peb tsis txawj, ces peb tsuas coj li uas poj coj noj yawm coj ua xwb, ho txoj kev cai tshoob kos no peb yeej paub tsis kawg. Es kuv thiaj li los tham rau saum huab saum cua no, es seb nej cov me tub huab tub cua, kuv cov me phooj ywg zoo nyob rau teb chaws Nyab Laj no, ib yam li nyob rau uas lub huyện Mường Lát, lub huyện Cồn Sơn, nej sawv daws los hnov lawm, seb peb yuav ua qhov twg thiaj yog tiag no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv na. Ntawm no yog kuv paub lawm kuv twb tsis noog nej, kuv twb tsis muab tso saum no es kom nej tuaj qhia kuv na. Txawm yog kuv tsis paub tsis pom, kuv ces kuv yog ib tug tub ruag neeg xwb na, kuv tsis txawj li, me zaj tshoob txiv xaiv los kuv tsis txawj na, me kev cai tshoob kos kev cai ploj tug los kuv tsis txawj. Kuv thiaj li los rau saum huab saum cua no los thov kom ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nej sawv daws tuaj qhia kuv thiab nej ho sau ntawv kuv thiab seb nej pom zoo li cas ua li cas thiaj yog no ces nej tuaj qhia kuv na, nej txhob xav li cas. Tsis yog kuv cuab plab nej nkag os, qhov no kuv noog tiag tiag lawm. Nej leej twg pom li cas paub li cas yog li cas, nej tuaj tham qhia kuv na, es kuv thiaj li paub qhia tej me tub me nyuam thiab. Ces ntawm no ces kuv yuav tham ib yam li uas txoj kev cai tshoob kos saum me npe cawv, saum lub me rooj nyiag tej ces kuv tsis tau tham na. Tab sis kuv yuav tham rau lub rooj loj pem uas cov npe cawv. Ces ib yam li peb teb chaws Nyab Laj yom, ib tsoom Hmoob kuv cov me kwv tij neej tsa uas nyob txhua lub teb chaws, nej los mloog kuv tham seb nej puas tseem coj li peb los nej ho coj li cas. Peb cov no ces puag thaum kuv yawg Koob lawv los ces lawv kuj coj ib yam li no. Ces ib yam li uas thaum ub ces cov laus ces cia mus piam thaj los mam ua niam txiv tom ub tus me npe cawv luam xim. Tab sis tom qab no peb cov hluas peb xav xav ces ho yog thaum ntawd mus piam thaj los no ces sawv daws tham ua yoov ua yais lawm. Tus qaug cawv los qaug, tus niag tsis qaug cawv los nws twb sawv tsum lawm los tsis paub thiab es. Ib yam li peb ho muab niam txiv tog vauv lawv saib tsis muaj nuj nqis, saib tsis rau lub sam xeeb. Es zaum no peb thiaj li muab niam txiv tog vauv tus me npe cawv luam xim coj los tso rau ntawm uas nim no tag nrho niam txiv tog ntxhais tus me npe cawv uas nim no yees tsum, ces thiaj li txog ntua rau niam txiv tom ub tus me npe cawv luam xim na. Ces peb muab tso li no lawm. Ho tus me npe cawv luam xim no ces txhob muab tso rau uas nim no tus npe cawv fiv qhua ne, npe cawv tseb yaj ntau nco ne, npe cawv piam thaj no, txhob muab quas lawm cov no na. Peb tug npe cawv no yog nus tij nus npaws peb tug ces peb tug no txhob tso tus npe cawv luam xim quas rau hauv, quas rau hauv no ces nws tsis zoo nkauj lawm na. Ces niam ob tog niam txiv sib luag sib xws, ces tag nrho niam txiv tog ntxhais tus me npe cawv uas yees tsum ces yam pib nkaus rau niam txiv tom ub tus npe cawv luam xim ces muab tso rau qhov no na, tas mam li txog rau uas npe cawv fiv qhua mus. Ces lawv peb tug npe cawv uas nus tij nus npaws los txheeb qhua no ces peb tug no ces tsis pub muaj ib tug npe cawv quas lawm os. Ces kuv tham li qhov, ces kuv yuav tham rau ib tsoom me phooj ywg, nej cov phooj ywg nej pom li cas paub li cas thiab tsis tag li los kuv tus niam txiv xib hwb thiab na uas nyob rau ntawm Pus Nyis no coj peb ua, coj peb, koj qhia peb, ces kuv tham qhov twg tsis yog los koj qhia tuaj rau kuv na, sau ntawv ncaj qha tuaj rau kuv tshooj YouTube Sib Hlub tiam no no, es kom kuv thiaj li txhob pom thiab. Ces kuv yuav tham rau qhov hais tias thaum ub peb nyob rau teb chaws Fib Nyum, ces kuv txiv thiab yawg, peb yawg Hwm Hmoob Lauj thiab uas peb yawm txiv Txwj lawv los ces lawv los nyob. Thaum ntawd mas tsis paub hais tias yog nyob rau ntu twg lawm, tab yog nyob rau ntu uas 70 ntau qhov mus txog rau uas nim no 82, 82 ces kuv txiv tuag lawm. Ces thaum ntawd ces kuv txiv thiab yawm txiv Txwj thiab yawg Hwm Hmoob Lauj lawv cov no yam los yog cov coj noj coj ua coj tshoob coj kos. Ces lawv tus npua luam xim no ces lawv muab uas nim no ib ntig nqaij ntxuag ib ntig hnyuv na, ib ntig nqaij nrog ib ntig hnyuv. Tus npe cawv luam xim ces lawv ua li no. Ces kuv thiaj li yuav kom nej cov niam cov txiv cov kwv tij kwv npawg cov tij cov kwv nej pom li cas los nej ho sau ntawv tuaj rau kuv, thiab nej txhob txwm hu xov tooj tuaj nrog kuv tham, es saib peb yuav coj qhov twg. Tam sim no nom tswv muab peb tus nqi tshoob nqi kos no ho nce ib nyuag nce lawm, ces ib yam li yog niam txiv tom ub ho cia li npaj nyiaj tuaj xwb no ces lawv tias 10 mi lab. Ho yog niam txiv ho npaj ib tug npua luam xim thiab me qaib dab qaib diav tej thiab no ces yuav 5 mi riaum. Ces niam txiv tham li qhov, ces ib yam li peb ces ib nyuag nce nqi zog, ho yav tag los ces peb ces yuav 1 mi riaum xya xwb. Ces me noj haus, me dej cawv los npua luam xim tej ces vauv lawv tuaj tag nrho. Tab sis tus npua luam xim ces thaum ub ces hais 50 teev xwb, tab sis zaum no ces lawv tog vauv lawv siab kuj tsis kheev, lawv yeej hlub yus ua niam ua txiv thiab. Tej chim lawv tuaj tus rau xya caum los xij peem, ho tej chim lawv ho txom nyem lawv ho tuaj tus me plaub tsib caum, ob caum peb caum los peb yeej noj tag nrho na, peb tsis ua li thaum ub cov laus es, yus tseev kom 70 mas txawm 70, ho 50 mas txawm 50 xwb, peb tsis ua li qhov na. Yog tog vauv lawv muaj li cas lawv npaj li cas tau tuaj los peb noj li qhov, peb tsis txhob ua yav yav. Peb ua yav yav ces ua ib qho niag luag tias pob chawj pob chim rau sawv daws xwb. Tsis paub lwm tus, lwm tus mas kuv tsis paub, tab kuv li ces vauv lawv npaj tau tus luaj li cas tuaj los kuv noj li qhov, tab sis kuv cov ntxhais ces kuv cov vauv lawv hlub hlub wb ob tug ua niam ua txiv, ces lawv kuj thauj tus niag loj ib yam li ua tshoob ua kos lawm, tab sis wb tsuas lam kab pob xwb los lawv thauj tus niag muaj rau caum ntau tej tuaj, ces ib yam li lawv tuaj los wb ua niam ua txiv los wb cia li noj li qhov lawm. Ces kuj noj ua tej me nyuam raug hais tias tej me nyuam hlub hlub yus ua niam ua txiv. Tu tau ib tug ntxhais lawv yuav mus los lawv muab yus ua niam ua txiv saib rau lub sam xeeb ces lawv coj tus me tsiaj zoo saib tuaj rau yus ua niam ua txiv los yus ua tsaug. Ho ib yam li ces kuv yuav tham rov qab los txog rau ntawm uas cov npe cawv, uas nim no tus npe cawv uas luam xim. Ces yog thaum ub ces ua ib yam li kuv nyuam qhuav tham tas qhov kuv txiv thiab tus yawg Hwm Hmoob Lauj thiab tus yawm txiv Txwj lawv los rau teb chaws Fib Nyum mas lawv ua mas lawv hais tias no txawm ua cas ua los yuav ib ntig nqaij ib ntig hnyuv, hnyuv xwb tsis tau, nqaij xwb kuj tsis tau. Vim tias lawv tuaj yuav peb tus ntxhais no tsis yog yuav peb tus ntxhais cov plab hnyuv xwb, yuav yuav peb tus ntxhais cev nqaij daim tawv thiab. Mas zaum no ne peb tus ntxhais yog muaj hnyuv xwb tus vauv twb tsis yuav, yog muaj nqaij xwb tsis muaj plab muaj hnyuv tus vauv twb tsis yuav thiab. Cov laus txoj kev cai uas thaum ub lawv hais tias ib ntig nqaij ne ib ntig hnyuv no mas yog zoo li no. Mas kuv thiaj muab tham lub keeb tid thaum kuv txiv lawv ua tshoob ua kos mas yog los tus npej cawv luam xim mas yog ib ntig nqaij ib ntig hnyuv, vim vauv lawv tuaj no twb tsis yog lawv nqa cov niag hnyuv tuaj rau yus ua niam ua txiv xwb ne, los yog twb tsis yog lawv nqa ua niam no tus niag npua qhuav xwb ne, lawv tseem muaj hnyuv tej tib ntxiag cab tus niag npua kheej tuaj rau kuv, yus muaj plab muaj hnyuv muaj nqaij tib ntxiag. Es zaum no no yus ho cia li muab tais niag hnyuv, ob tais niag hnyuv coj los rau vauv lawv noj no ho zoo li cas? Mas kuv tham rau sawv daws xav, nej cov kwv tij kwv npawg, qhov tseem ceeb tshwj xeeb rau ntawm mas peb cov uas nyob rau teb chaws uas nim no peb lub huyện Mường Lát thiab lub huyện Quảng Sơn, nej hnov lawm no ces nej paub li cas nej hu tuaj nrog kuv tham, tuaj qhia rau kuv thiab nej sau ntawv rau kuv tias ua li no thiaj yog no rau kuv, vim kuv tsis paub kuv thiaj los nug nej cov kwv tij kwv npawg sawv daws. Ces zaum no ces muaj ib txhia lawv mus ua mej koob mas tos vauv mus mas lawv ua yav mas lawv saib zoj ho tsis yog muab ob tais hnyuv ntag mas lawv tsis zoo siab li na. Lawv hais tias niam txiv tom ub tus me npe cawv luam xim mas tseev kom muab ob tais hnyuv no tab mas kuv xav mas yog ua li no no mas tej nws puas yog thiab, mas raws li kuv xav. Kuv tau mus ua mej koob mas ib yam li peb mus ua tshoob rov qab los yom, ces peb mus noj zoj ces peb rov qab los ces peb kom niam tais yawm txiv lawv kuj txwm muab tus npua tua es muab ua tos peb mus noj xwb. Ces thaum peb mus txog ntawd na, peb mus txog ces lawv twb muab ua siav tas lawm, tab lawv twb tsis coj peb mus qhia rau cov niag plab hnyuv ne. Cov me kwv tij kwv npawg, nej nrog kuv xav qhov no na. Niam txiv Tuam Meej Lwm Meej lawv coj wb ob tug Tuam Meej tom no mus qhia tias niam txiv tom ub tus me npe cawv luam, tus me npua luam xim ces peb muab ua tag rau qhov no na, tham rau niam txiv paub. Tab mas lawv coj peb mus qhia rau yias nqaij xwb ne, lawv twb tsis coj peb mus qhia rau ua yias hnyuv ne kwv tij. Peb cov me kwv tij neej tsa nyob rau lub teb chaws nyob lub xav Pus Nyis no los yog nyob rau uas nim no lub huyện Quảng Sơn tod los yog lub xav Nyi Xeem no, nej sawv daws hnov lawm nej pab gợi ý tuaj rau kuv, nej pab saib qhov twg yog no nej qhia tuaj rau kuv na. Raws li kuv xav mas yog nej tuaj yuav kuv tus ntxhais no kuv muab ib niag tsuag hnyuv rau nej no nej puas yuav? Los yog kuv tus ntxhais no tsis muaj plab muaj hnyuv no nej puas yuav? Kuv tham rau peb ib tsoom Hmoob nyob rau lub xav Pus Nyis no thiab lub xav Nyi Xeem los rau huyện Quảng Sơn tib ntxiag. Es nej leej twg hnov lawm no ces thov nej qhia tuaj rau kuv, mas nej sau ntawv tuaj rau kuv tshooj YouTube ntawm no es kuv ho los es kuv thiaj paub. Tej chim yus niag ruam ruam los luag tej ho lam kom yus mus ua me tub pov thaj tej los yus ho pom qab ua mus xwb. Mas kuv hais li qhov, nej sawv daws tuaj pab ib lub leeg ib lub tswv yim, ib leeg txhawb ib lo lus rau kuv kom kuv ho xauj pom thiab es kuv ho mam li tau nej cov uas nim no nej cov tswv yim tag nrho los koom kuv thiab ces yog peb mam li muab ua ib qho es mam li tias peb ua li no thiaj yog na, no mas peb mam li ua li qhov mas thiaj yuav yog. No mas kuv hais rau nej tias ib txhia mas peb tias tseev kom ob nti hnyuv xwb no, tab mas yog li no mas kuv tus ntxhais no na, es muaj ib niag tsuag hnyuv rau nej xwb es tsis muaj cev nqaij daim tawv no nej puas yuav mas? Los yog muaj ob nti nqaij xwb, es kuv tus ntxhais no muaj nqaij muaj tawv xwb es tsis muaj plab muaj hnyuv no nej puas yuav? No, es ib tsoom Hmoob nyob txhua lub teb chaws nyob lub niag xav Pus Nyis no nej sawv daws tuaj npeeg luam kuv cov yam lus no, nej tuaj nrog nej muab mus xav, muab mus noog tej niam tej txiv, tej tub txawj tub ntse, tej kev txwj laus neeg, es nej sau ntawv tuaj qhia kuv no. Mas kuv mas raws li kuv pom mas ntxim tias yog ob nti hnyuv xwb no ces tsis tshua yog lawm. Raws li kuv xav, kuv tuaj yuav nej tus ntxhais, kuv cab tus npua luam xim tuaj, muaj hnyuv muaj nqaij tib ntxiag, mas thaum tus npe cawv luam xim qhov yuav tsum yog ib nti hnyuv ib nti nqaij mas thiaj yog. Mas yog li qhov kuv tuaj yuav nej tus ntxhais yog muaj ib niag tsua hnyuv xwb kuv yeej tsis yuav, los yog cev nqaij daim tawv xwb tsis muaj plab muaj hnyuv, tsis txawj hais lus kuv yeej tsis yuav thiab. Mas yog li no kuv hais kuv lo lus no tso rau saum huab saum cua no, nej cov niam cov txiv sawv daws nej tuaj muab ntaus nqi, nej tuaj muab luj saib peb yuav ua li cas thiaj yog. Peb cov niam cov txiv uas peb yam los koj thiab kuv wb yam los yog poj cua yawg cua ne, los yog peb txhiab puas coj puas txhiab yuav, txhiab puas yuav ntoj puas txhiab yuav thuv no. Es nej cov me kwv tij kwv npawg cov niam cov txiv los yog kuv tus niam txiv xib hwb, nej hnov lawm, nej pab qhia tuaj rau kuv yuam es kuv ho muab coj los tso rau saum huab saum cua no tias yog no peb coj li no na, peb yuav li no no, seb uas yuav zoo li cas. Vim lub nqi taub hau, me nqi da quav da zis, nqi mis nqi hno, nom tswv muab lov los ib yam li puag ta kuv tham tas ntawd lawm. Ces yog no ces yuav yuav rau ntawm, kuv yuav yuav rau ntawm uas nim no nej tus npe cawv uas luam xim qhov xwb. Yuav sawv daws yuav txiav txim mus hais tias yog no ob nti hnyuv xwb, los yog lawv sawv daws txiav txim tias ob nti nqaij xwb. Vim peb tuaj txog tom nej, nej twb tsis cob yias hnyuv rau peb ne. Nej tsuas tias niam txiv tom ub tus me npe tus me cawv npua luam xim ces peb muab ua rau no na, ces yog yias no no, lawv tsuas coj mus yus mus qhia yias nqaij xwb no na. Mas kuv thiaj li tawm los tham li no rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, cov me kwv cov tij cov no nej ntau paub ntau pom, es nej ho pab lub tswv yim tuaj rau kuv, pab hais qhia tuaj rau kuv seb uas peb yuav ua li cas thiaj yog. Ho raws li ntawm kuv nyiam uas kuv pom kuv txiv thiab uas nim no peb tus yawg Hwm Hmoob Lauj thiab uas nim no tus yawm txiv Txwj uas yog tam sim no yog kuv tus xib hwb ib txiv, mas lawv cov no mas lawv los ua rau Fib Nyum mas lawv ua ib ntig nqaij ib ntig hnyuv, vim lawv cab lawv tus npua luam xim tuaj muaj nqaij muaj hnyuv no mas thiaj li yog tus npe cawv luam xim. Ib yam thaum ub cov laus cov niag laus yav yav na, nej, lawv muab tua tom tsev lawv ris nqaij tuaj xwb tsis muaj plab muaj hnyuv, tsis muaj siab muaj ntsws, niam tais yawm txiv tsis kam noj thiab. Hais tias peb tus ntxhais muaj plab muaj hnyuv muaj siab muaj ntsws no mas lawv cov laus tseem ua yav ib qho no rau peb, peb faiv mus ris tau tus npua luam xim qhov cov plab hnyuv tuaj thiab mas niam tais yawm txiv lawv thiaj kam noj thiab. Yog tsis ris nqaij tuaj los lawv kuj tsis kam thiab no. Muab txiav ib sab tav tseg lawm xwb los lawv twb tsis zoo siab thiab. Lawv tias yog no peb tus ntxhais no muaj ib sab tav xwb no niam txiv tom ub puas yuav no thiab. Mas cov laus thaum mas yav yav mas lawv hais zoo no. Tiam sis tam sim no peb tsis kom lawv mus ris tuaj ntxiv lawm, tab mas peb tsuas yog hais tus npe cawv luam xim no hais tias peb yuav ua cas thiaj yog xwb, yuav ua ob ntig no ib ntig nqaij ib ntig hnyuv thiaj yog, los yuav ua ob ntig hnyuv thiaj yog, los yuav ua ob ntig nqaij thiaj yog. Mas yog li cas mas nej cov kwv tij kwv npawg sawv daws, nej hnov kuv tham lawm, nej pom kuv tham lawm, nej los zaum nrog kuv thiab, nej pab lub tswv yim tuaj qhia rau kuv tias yuav ua li cas thiaj yog lawm no los tos lub sij hawm twg muaj uas nim no huais nqis uas muaj ib daim huais uas ntawm uas yam lub sav los yog lub zos los yog cov kev txwj laus neeg lub zos no lub zos tod yuav thoov nyab hais tias peb yuav ua li no rau li no thiaj ruaj no mas kom peb thiaj li pom qab ua mus. Ces kuv tham ib yam li no rau kuv cov me kwv tij kwv npawg, cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, nej leej twg pom zoo li cas los nej pab sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Nej pab uas nim no lub tswv yim tuaj rau kuv hais tias peb yuav ua qhov twg thiaj yog. Ces ntawm kuv tus uas kuv los tham rau saum huab saum cua no mas kuv yuav nyiam hais tias ib ntig nqaij ib ntig hnyuv. Ces kuv tham li qhov rau nej cov me kwv tij phooj ywg sawv daws, vim niam txiv tom ub lawv tuaj na tsis yog lawv nqa ib niag ntwg hnyuv tuaj xwb. Niam txiv tom ub luag cab kiag ib tug npua ciaj tuaj, Me nqaij los muaj, me hnyuv los muaj. No tuaj txog peb niam txiv tom no no peb txawm muab cov niag hnyuv coj los ua rau niam txiv tom ub noj no zoo li cas? Los yog peb txawm ho muab cov niag nqaij coj los ua xwb es tsis muaj plab muaj hnyuv rau niam txiv tom ub noj no zoo li cas? No mas kuv xav hais tias raws li kuv tus kheej, kuv pom kuv txiv thiab kuv yawg Hwm Hmoob Lauj thiab, nim no kuv tus yawm txiv txwj uas yog kuv xib hwb tus txiv kiag lawv cov no ua, mas lawv ua tus npe cawv luam xim mas lawv ib ntig nqaij nrog ib ntig hnyuv, mas tus no tus npe cawv luam xim no. Ces kuv thiaj li tham los ib yam li no, kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua, nej leej twg pom leej twg paub lawm no nej ho mus noog cov niam cov txiv es ho sau ntawv tuaj rau kuv, es kom kuv thiaj li paub hais tias yuav ua li cas thiaj yog thiaj ruaj, thiaj tau rau me kwv tij neej tsa, thiaj tau rau ob tog niam txiv. Hais tias niam txiv tod twb cab ib tug niag npua tuaj ua cas ho muaj hnyuv noj xwb ho tsis muaj nqaij noj no mas kuv yuav hais li qhov es niam txiv tog ntxhais twb ua tsaug hais tias niam txiv tom ub twb ua lub neej xws luag es twb ua tau me kab tshoob kev kos es tuaj txog niam txiv tom no, niam txiv tom no twb noj tseg niam txiv tom ub, haus tseg niam txiv tom ub, twb ua tsaug lawm. Tab mas ho ua tsaug cov hnyuv xwb, ho tsuas cov nqaij ho tsis tau, ho tsis muaj los rau peb ua tsaug thiab no. Mas kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub teb chaws no, nyob lub teb chaws ub los nej sawv daws, nyob lub teb chaws twg los yog nej coj li cas no ces nej ho sau ntawv tuaj kuv thiab. Txawm nyob lub teb chaws twg los yog peb cov noob Hmoob ib yam, tej zaum nej ua tshoob los nej ua ib yam peb thiab. Mas hu ua tshoob kab pob no ces tsis hais txog lawm, ua li cas los ua. Tab ua tshoob kab pob los lawv muaj nqaij muaj hnyuv tib ntxiag, muaj siab muaj ntsws rau ntawd sawv daws noj thiab. Ces peb zeeg cawv ces hais tias niam txiv tom ub li ces peb kuj sawv mus ua niam txiv tom ub tsaug thiab. Mas yog li no, mas peb ua tsaug tias niam txiv tom ub muaj tuaj lawm, es peb noj tseg niam txiv tom ub, haus tseg niam txiv tom ub. Noj ces peb noj nqaij noj hnyuv, haus ces peb haus cawv tseg niam txiv tom ub. Mas yog zoo no, ces kuv yuav tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias, nej sawv daws pab teb tuaj rau kuv, es kom kuv ho paub thiab, es kuv mam li, yog nej sawv daws zoo siab tias ua li cas thiaj yog lauj no ces kuv mam li muab ua ib daim video coj los tso rau hauv kuv tshooj YouTube no rau peb sawv daws coj mus, kom peb nco ntsoov tias ua li no thiaj yog na, cov niam cov txiv zoo siab qhov no na. Ces kuv tsuas yog tham los li no xwb, ces lwm yam kuv tsis tham, kuv tsuas yog thav mav rau ntawm tus npe cawv luam xim, kuv tsuas yog yuav thov nej pab tswv yim tuaj saib yog peb yuav ua rau qhov twg thiaj yog xwb. Ces kuv tsuas tham los tso tseg li no. Thaum kawg yuav foom koob hmoov rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej cov me uas ho yog cov me paub tab, cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, nej leej twg pom li cas, xav li cas, ua li cas yog, nej qhia tuaj rau kuv, kuv muaj lus ua nej sawv daws tsaug. Lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua.